Molweni babukeli, ndiyanamkela kwinkqubo Nyani Nyani. Namhlanje sityelelwe nguXolani noAmanda. Eish bra, I think ndinengxaki. Ndicinga ngayo lonke ixesha lawe. Xolani, xa usithi lawe sube uthetha isex? Yeah, ewe ta. Like, andikwazi uzibamba. Babe kusiya ngam, ndiyibetha 24 hours a day, 7 days a week lawe. Xa ke mos eli bele ndincimisana nalo liyasipida. Xolani, asiwasebenzisi loo magama kule nkqubo. Hadi ta. Into eyenzekayo ndiphele nditshita. Okay, siza kumbiza ke uAmanda umxelele ngokwakho. Molweni wethu bhuti. Baby, awuthindithanga ngoku ubuthetha apha phandle. Ngawukumxelele ngeli hlobo ubundixelela ngalo. Baby, I've cheated. Utshitile? Ndingatshitanga uba ubundisikela. Bendingazomelana noba lihashi lakho mna ubusuku nemini uphezu kwam. Andingala mavrawushu waxhelileyo. Tshintshixo. Hayi bo. Bhuti, uXolani ubulewe ngempundu. Ubulewe ngempundu uXolani. Ndithi ndiklina ufunana nezi mpundu. Ndilele ufunana nezi mpundu. Ndithi sendithandaza ufunana nezi mpundu. Ngamanye amaxesha ndisetoilethi ndiyaka. Mnandi lawe. Ngumnqondo obumnandi.